Sing! Happy birthday! Hala! Agay! Agay! Wake up, Mama. What is your name? Old. What is your name? Again, Nabida. Tarong nga, wakin niyo. Wakin niyo. Yeah. Rowan? When? Nabia. Nabida. How old are you? Wala, 4 naman ka. 4 years old. What is your favorite color? Red. Red again. Yeah. What are you going to do? Naked red spike. Jacket ni white na red eyes na eyes and up on top more red and something again kay mo green, orange, purple, and blue. Again ko kay mo. Ano naman na? Sonic? No. What is it? Rainbow Friends. Rainbow Friends. Okay. Nasaan na po ta? Okay. Nose? Ay, magpataas ng nose si mama. Kasi may magyawatan na ni. Si ate. Si ate nag-teach ni Wane. Naibutang sa nose. May art ba po dahil na Ang eyes ni mama. Kaya mo na mag-ungo gyapon. Oh. Wapa pa matarong. Ang makeup sa eyes. Nagpikas. Mahimo kung unguan eh. Kay black man imong gi-makeup ni mama. Ungo ko. Akong lipstick ko nagkampat po do. Okay. Taro nga lang bi, even lang bi. Sa pikas mat ay siguro na katong giput bito ni mga black. Kaninakbod. Ah, anong butangan mag-ingon ana? Anong butangan ana? Para mo white? Para mo white kuya? Hi, Mom. Face. You're going to put makeup Yeah. on mama's face? Yeah. Wala ganahan, di ka mag-makeup ko eh. Ha? Flappy ni flappy. Anim pala ilok ni mo. Sige. Mama. Ma-makeup sa si kuya ni mamam gi. Put na makeup ko no. Abog. Saan sa may gamito ni mo na? Kung sa eyes kami. Ha? Live sa eyes. Para sa eyes, sige. O sa eyes? Eh, padula rin. Ano rin na? Kuya, Concealer na? Concealer rin na? I-ana ni Mama, ana. Itayo nga. Kuya. Kamama, ani, ana. Masa ka ne? Nang batan? Dili! Muuwaw si Mama. Ang eyes ni Mama, muwa na black. Ma-black? Ani? Okay, just try. Batan nga ne? There, here. Black na, oh. Awa. Eh, ano sa mas mama? Black na makeup ni Mama. Taro nga lang. So, mahimo kung unguan eh. Dili. Halloween naman. Imam kung makeup parang black. Mawas na ka na eyes niya, ani. Scrub your eyes. Then, dapat dyan di sa ginawa ko. Slowly lang. Oh! So, himuon ko ninyong ungo, karon di ay. Sige. Himuon ko ninyong ungo, kay Halloween naman. Kami kun imo. Ne, kami kun imo. Kota candy. Sorry, Neng. Balita candy tanay na bring na ni batang kaning na wawin. Angka. Finish your work. An. Are you done? Dapat. Open again. So, what are we going to do, kuya? Iko aning niya mo. Mag-unsa ka ni mamam? Ani. Mag-makeup ka? Sige. Sige. Gusto ko di mong gamito. Kana? Open please, Mama. Ito pa, open natin.
Kay nag-code si ma'am sa phone kay. Mana? Eh, para face din na kuya. Para face din na. Oh, no. Oh. Ha? Oh. Oh my God. Wait, closer, be. Closer. Come here. Stay here. Di ba sa eyes man ako ilapit? Ha? Sa eyes man ilapit? Ay. Hmm. Wash emo face kan dito. Di. Ayo di ko mulisod. Munsa ko? Munsa ko? Anak. Munsa? Anak ba? Ana? Sakit. Ana lang karon. Hindi mo, ma. Oh, you're next, kuya. Nining Anak, first. anak. What is that? Cup niyo mo. Anak. What is that? Anak. What is that? Ka niyo mo. Oh, si kuya next po. Eh, tapos mo na. Lapas. Mura na po ng Kuha mukat. ka tape ka na. Tape ka na. Yung kuha ka yung batang selefit din ane. Yung batang ane. Ane kaliswad. Ayaw Make di up? ko kuisod man. Ano, yama. Ayaw mo trapo ko ni mo. Oh, you're next, kuya. Wait for Nining. Return later. Mama. Saan sa mana ni? Mana? Ano po ng unguan eh? Mana? Next. Kuya na po next. Okay. Mana lipstick si mama ha. Ayaw na Okay. lipstick si mama. What's this? Asa ka tuwing taklo? Ano ni? Oh, it's open na, it's open na, it's open na, it's open na. Naane. Kuy, here, kuy. Uy, habong ko. Kani. It's open na, kuy. Dina, kuy, dina, kuy. Sige. Kani ako yours. Yeah, yeah. Kato, kato, kadak ko. Dito ka, logi to. Ayun, ang gagmay kay hinay na mo kaon. Ato lagi sa mga big chicken ba? Sa mga kuya nila. Pangila, nagluto sa inyo ba? Di na tumuduod yung kinatagam na to. Gihurot. Bar. Wala na, wala na. Busog na sila. Busog na. More pa? Ayaw. Good boy, kuya! Good job, kuya! Love, kuya. Uy! Oh! Bibiningning na pod, kuy. Bibiningning na pod, kuya. Kuya! Kuya! Ningning is waiting. Do baby. Again. Mouth and meaning, wala na mouth. Oh, wala na mouth nining. Mouth. This is my friend.
Like a sun, pew. Like a sun, like a pew. Like a sun, like a sun, pew. Like a sun, like a pew. Sun, like a pew. Like a sound. Okay, hold it. Where is it? Answer the questions. All three answers in one comment, okay? Not three in a row. Ati, where are you? And then I'll show them on screen. Yes, okay. and Valbona, Where are you? you've done it correct. Valbona thinks 1A. Di picture sa mo upat. Okay, picture. Let's see. Who else have we got? Do you wanna be a doctor? Huh? What do you wanna be? You wanna be a dentist? You wanna be a dentist? Hmm? A dancer? Unsa? Oo, man ka. You wanna be a dancer? Say it louder. Oo ka. Dancer di ay. Pero dili lagi ka tig-dance diri sa house. School. Sa school ra? Ngano di ba ka mo dance diri sa house? Sa school ra? Mauwaw ka diri sa house mo dance? Good dancer di. Ka nganong ganahan ka mahimong dancer? Singer? You wanna be a singer as well? Dancer only. Pakita ko sa imong dance ba? Later, may ko mag-eat. Do you wanna be a teacher? No. A policeman? No. A pilot? No. Okay, you're walking, go, walking. 1, 2, 3. Okay, good. Next.